Hallelujah. Amen. Ya, ia le atua nei vai ngole aso. Te whalofa na whaatalofa atu, sa mole atu nupele. Ia, i lau whaasau ngā fo nei vai ngole aso. Au whenga iai jute ma lawa singa o nei aso. I le ngata i tonu o mauta malawa. Ia, tonu fo i o whalewhai ngā ruenga. Ia, o lo tonu ngā rue ai. Ia, ma te whaatalofa atu ma le sunga ia le atinu. Ia, i le whawawina fo e tātou o nanga. Ia vi le tua, fai fo i ona tātou to e lauloa silwhai, le lofa maleanga leo le li. E il manatu malangona, ia leo tātou i ai i le taimi o le au. Ia inisi o i o uma lunch, uma breakfast, ia o le vai aingaran mea le waru gaming e ia le tinu. Ia. Whatalofa atu i se oi o tala lei mai se foi o awhalapenga na ia whaftaia pia la utou ngā ruenga whita ia o lo utou ngā pātia i foi o wase manuia o ainga nuu mai kālesia ia e sinsili le atu nuu o lo utou nonofo mau ai me mwhai o tātou ngā lue whaatasi, ia wāli ngā ruenga o whaotanga. Ia, ma ngā ruenga Iesu Keriso, ia o lo tō unu nou, ma ngā lue ai, o le whamalo, ma le whaftai, ia i tua singa o le atunu, i tamama tina mātutua, le whanwhangaloina o tau, la o tau talo leo, ia a wase manui o whanau, tama whanau i Kalesia, no malafanga ia mai sei la to lo to fia ile se au mali ngā ruenga le tua matalofa atu i sio tatu o tunu matalofa atu ia tutuila mamanua manono mapolima ia Amerika, Hawaii Australia ia o le tu i matu wa le tu tonga ke ua misi aku se atunu Middle East. Ia, te ua le au atu le uso matua whawhine lei Israel ma Jerusalem. Ia, i le whatalofa ia tau tau. Ia, ai o manatua pēr o tau o le aunanga. Ia, i la o tau pitola au. O tau ngā lue foi, nai tu vai. Halleluja. Nai tu o ngā luenga le tua. Ia, o le tātou whamalo lawa le tasi. O tātou ngā lulue malo le li. Ia wale manu maloina. Ia o nganga mo le malo le tua. Whatalofa atu leo ngā lulue. O basi, o taxi. Ia o leo whio i waa. Ma se foi la tau o leo foi whaiwa, o leo foi whatoanga. Ia. Korea. Au vea.
Korean. Korean. Yeah. Malaya wala nyo iupa. Ia ole au ave upa ole au ave Korea. Yeah. Ia malo Pizza. le malo le yaso. Aqui Ia la no wale pizza. tua. E foi malesi Korea foi el passe stangata. Yeah. Upa. O le whamaoni le silion taua. Hallelujah. O le tautua i le atua mo lona fina ngalo. Ia leo se mea whai ngofie, wa whalawa tātou te anga i ai. Ia o lo sa ilia i nā lea mi o tonu o le atua, o tonu o lo wainga, tonu o lo whawhainga ruenga. Whea lama, o i nā o lo sa ilia i lea mi o tonu o le atua. A o le mea mani, ia la le tino. Il whawhonga mai se tātou atu. O lea lawa maua kwa ia mali ngol ka kupoka la mea di ngai vai ngol asu. Saori. Ma ia te reri i le e le ingoa tatou o kalame o a pei o le atale au o i leo le soifuanga o le tino o a pei o le tino le i mea ai hoi e tulou pari tino ia o lea pei o le matangofi te leo le ingoa o i leo whai loa mai hoi e anganga pa ia le ingoa sao a tauna o le lao ai e tupu. Amen. A fua la i le ingoa le o whai ngoa ko le ta to polkalami. Ke le ana mo fisili ko le whai ai. Awa tato nofo i le ma tato mawhawhau la i le tupu la le laro rangi. E le vala au dia uma se wala au ria uma se tupu ia ia soma ku a ko se tala vata i taipe va pe atu ho ia vai kau pilionga tangata pe vai tau miliona ia ele mo fai ona wala au ria ho le tupu ia la tulu wa na fia pilionga pe e o akula i langa la ai io le maliena ho le te lea se mea o lea fifi mai tu tonu o le ngoa le o le pokalame le ui ai a tatou tūla le tu whalenga ma le tupu lea le o saunia le lao ai lea o ila tatou te loa ai le ese o le tupu lea ma le tupu wa alaura peo i ke lea le se senga pas o le kupu lea le ana le lao ai lea ma o le tausaminga hoi lea pasta o umana ta pena i tupu Mondo. o uma pa wan mea lai whaatani e tupu ia o lo talia o langa wala au dia lea kongu wanga renge lo uma ka penga lao ai ia lea lai whaakarikani mera waianga ia o lea o mai ave kusi wala au dia e pēra whauringa mai la whiawhine i la wau wawai hoi le urutala le maraka pokalama i o ka ua lao le ave kusi Mula wala uria mula wala uria o ka ua la le ave kusi wala uria kui vai ko ainga la kusi wala uria pe fie manga o pere por mea ngari kua i kusi wala uria ia o ka alo ka ika e whaifiringa pe awa ia tu o le la o ai te sominga le pere pe se ata fa pe na so ma ie le mo ia ka po para pe pasa ma tu fo io le si tu le ma ia ke le ko le wa e sa mo ia le si tu fo le a tato wa le so fuanga le tato te ia ma se foi il time nei o le vai mo le aso o le ai ai le tu i le ai mo le uli o i foi la le moli atu ai le fe alfa le manga o e pa sa e malau mana me i lungo le lau ya o le la ai foi atu ai nga ya o sa wo fo ia o roa sa i se fale ai o i lo fa na moli atu le ta o le lau le e fe sa nga i le ta martina ma tua ma fa ngau o oi malau o oi malau paanga amen e ta ua te
so i le e pe o le sia va no le tatala to ile loto le tamai tina tatala to ile loto o matua i le whanau. Kala ngoa i le... Tala no i lunga o le lau ai. Ea, i lunga o le tamatanga leo umana tāpena. Wa le whape o lunga lau le se mea. Iyo. E ui lava la i le mea ai whaltini. Ma o le taimi. Ia. O le awa noa. Sili o na momoli ai lea. Le mana ongala leo tupu lea ua tāpena ina le pokalam. Ia. E ke wala au lia ai lau whanau. O lau wou, o lau ainga. Inga ia karisua wakasi mal tupu. Ia. Ia. Wa o le sia ka mai o ile. Le bunga o le hamtala nga o ile. O nga wa ai o ile ia. O le mokoi mangingo o le lao ai e tu. E leo se lao ai e siska. O le lao ai e tupu. Ka kukilo la i e le lo la i tu whalenga. Langa o le kumule fio pa ia le tu i tala whawhata oto i ele. I ele li. Pe o le nganga le whaftai le nganga o le tua le ua whailo me le ngoa le pokalamangi. Ia, o le sa whai e tua ele i mautu ule. O le ase ngoa ko kalamini. Ia le mato fia ko i whasoso atu. Whapea o le tamatanga tae ao, o le tamatanga le auli, e ma tamatanga le leafi. A le ala wa whairo sa o mai ala e le ngango le tua. Le whai ngoa ala le ngoa le. Ongo lea. E le o se tamatanga ko le sapsuin, whai fukalo. A tonu o le ata wharetino le nā o le lau ai lea tu. A kako mai o la ia tātou tamata. Ko ele tu tonu o le ai. Ia o le tamai, o le kaikai, o le kupunga. Ranga lewa me o kako kupung pai kauranga whaatasi mo ke riso. Ia le. Oe, kuiso le, i ka mai kupu. O kako ka mai kupu. Baby. Le tātou te whaatata mai la ia. O le tupu le. Le mele fio pa ia le tu. O le tupu. O rongo winga la. Ka mai kupu e kako. Ia mara kako kupu le. Le ua ia tāpena ina le lau ai. E le o lalo ngei la toke ai please. Apa? Ia. La nga apa pe o lalo ngei toke ai. Ia ai la lango kako wa. Ya ka pero ya. O le mele ni la ai le. Le langi. Ia ke le vai se la mona. Ia po se monga po se ia pong kai fau e o ka ko sa mo le ale ma ngai o ka mo ka mangi ai nga ia fai ka fo wa ia ka ke ai kwa la ka te mai ar po fa fingi la ro ka ke mi sa wo ia le inga le tu po o le langi na fai o le langi go le la ai pa o le ma ngai o le tala le pasta wa so melenga o le tua mai ata. O le langi e le la oi. O le langi e le tupoto. O le langi le umanga penga ele. Tau saminga. One day. Ele aso. Ia o e mai mo mai foi lá nei fia fi mai a fofo mai ile po lame le o ma paso a tua. Ia. Tatu famalus. Ele. Un sai pamalos o kiki a saula o maia maia le o manga pena le o que digo e magaira el va o mai para o esa so se tamata ka se va la e se me va pe que tipo é meu io pa o bonga os whanau palau dia mai e istanga tala te ele manatu ele lau ke whalo lau ke ona inga al wala au mai le invitation le wa mai ngalo le tatu aris ka ka ele ke ai
Pe mama ia lona wala ulia. Le invitation le o mai e tangata le ko o whapoiponga ko se aswhano. Pe whapena. Ia o le atala na whapea i le ngama whapenga ia oi me whapea. Whapea ngā hoi lalo le kusi wala ulia le o mai au. O le mea le o maa whai atua i le whiawhine. O le o maa watua i lo kusi wala ulia. Mo le tau mawhitanga. I le lao aina le umong whapenga uko. Ia pisa ule toe paso soa tu pasa. I le maenga le uta a matamai ei o le ingoa po kalame le ua. Praise the Lord. Malo, whaftai lau sunga. O le sile me o le whamanatu i le aingo le tua. Ia le tatele i o tatou tau whasoro. Ia. Ia o le alawata te whasoa i le ingoa o sosoani ma i le ngampa i o le. Mo le tatou por kalame lea i le wai ainga o le uli. Ai sea, lana ta ua te matua whaila. Le peona e ta ua le tino. So se kaini ala e tapena i le tangata wala aulia lea i wha moe le. O le wakaikaina po se whapoiponga i alo ngei. Ia. E ke le anu i mau ufu e ke whainga luenga mai e i whainga luenga. E le anu mau ufu mua wau. E ke le anu mangi ufu whangoka se tulong. E ile ofu e kakauma e ofu e whaakau e lelo ofu mangai. Pai e lei whaakau pura kasi ma. Iyo, whaakau lele suki. E fomo le lele a. O ila le amai fo le ata le ati tato. E kakau fo i alan ka ko ka penga e ka lia le wala au. Langa e le ofu le. E kuni mai ai fafo male. Amen. Male ainga le male la ai el tupu. Iyo. Bakora ko mo sa ungi moma. Aleluia. O le wala au. O le wala au lia mo tato uma. O ila le pe e toe sosane toi mo le tato porkalame. Ua whaingoina o le la ai el tupu. Whai lawa ngai whao mai tono lo mo tono lo lau ai lo ainga. Lunga o le toula ai. Ke whao ngai le wangoa ke whaasoa i lo whanau, whaasoa i lo ainga. E te tala i lo loto i lo whanau. Te tala mai loto whanau i mātua. Ina ia muli taki. Le whanau o le atua lea. I le ami o tonu o le atua. Ma le fina ngalopa i o le atua. Ia, kailo iai. O a mai lo lao ai. E pesilia o ye ia te oi. Pogo ka penga wela o ai. O a mai le lao ai le ainga. O kafe mai lungo le lao ai le ainga le manuia. Amen. O ngai whao ngāle lao ai le ainga e whai e kala o le kalesia. Ia. Whai e kala o le. E se mea lai ai nunga lao. Peo se ata whatai ta. Ai au ngā mo tatou. Lord, hallelujah. Te le fo i se whi au wha lea nganga o luka mai mo tatou. Le anga o le lao ai lea le tupu lea o umanta pena mo tatou. Ngā mea le leia e sau oi. E tawhi me ele manuia, e tawhi me ele ola. E tawhi me ele wha malo longa, e tawhi me ele lea. Le wha sa olo tonga. E kakau oi la o le akanga o le lao ai ale a inga, e kakau mai ai. Kawhi me ele manuia. Le anga o tātou penga i sau ngolati, le anga o kākou o si tau langa. O kākou fui o kupu. Kākou whanau o tupu. O tātou fui o whanau o tupu. Le whamera whia mpai ale o tupu whai tau langa whatasi ma ke wiso. Amen. O longo inga a whai o kākou whanau ale tupu. O kākou, o se aka whakaikeri kingo, le kupu kingo. Ia vai raua o mali otu ia e sapeka ia raua pasi mai le kupu i lalo. Ia le. O leo te tau tala i le tupu hoi lea wha le lalo ranga. Ia. Ia, la fingalo le kupu lau ia pasi mai lalo. I pate o le kupu le malanga lau i le tasi tala noa. O le tupu. O le tupu o le langi, ma le lalo langi, ma lalo ifo la langi. O le King of Kings. Alleluia.
le tala whakata o tu, o le maari o le tala whakata o tu. Ko le nga awinga mai au onga ngai ko e awinga mai malonga kari. Awinga mai le kari o tupu e sa fasi oke au onga. Amen. O le ata manga o le olanga ngi mai soi fonga ngi ko ngi. Hallelujah. Mai perfecta. Dia au mo. Afio mai le alo kupu la me ngau. Ele Dia ngala fasi oke. Wa vai dai. Au mai au apostolo. Amen. Di o mai ngi kai. Le fa mai no kuro ma ko iki le kupu. Hallelujah. O kai mi o kau sa maanga ala ko a fa ya ko le wa. Amen. La me ngau I tan fa ta wa. Ia fa ko ya ko pe ko ko ngala ngala wa. Ngai ala ko. Kala ia ka pipiri ma ka mai Oi mai le tupu. Le wali nga mai ku si mala ulia. Le ke le kupu. Le o kar kai mi o le o maka penga le o kar kai mi le ko ko mai le o. O la e o vai o la ko fangu am fai la ko fa ko ponga pa kai la ko po. Ia ga ku si le fia tala fa to. Yo akulo ya la kuanga. Ka waso pipili ngu o mai fa kumur fale de sia ka mo pa ko na tala fa ta se le wala ki ia le ho mai wala o kario mai pipili mai fai mola ko le la o ai de ai misi a ko le wali ia ave ele wala e kusi wala udi Praise io tala mala malamba Ele. o le ata o Israel mangu wesi le la pika mo inisi pa yang o le bere matalo no atu ai ya le ka mo mai usi ele ka mai mo ko le ka le si ele o wesi ya o le ata o nam ya no ke mai o la wori nga ave mo e kusi wala udia ye fa ko pe ku ro I ko me e pili ma ka waso ma ka ngaka sare ka ua I le malo le atu ale musu la wali ia nga wala udia la wali ia sa fai fea ngai nga markupu wale wa Ele. le fa mai o fea wala la to le me yo ta to tanga to lu ese ne ala o ka ko manguia e lo le to ka ko ma ko ke ko for ka ko lo ma fa le nga pipini ka waso ngu kukuli ka lei ke mongi ale ele le mo wala le mo ka ko I le la o ai le Hallelujah. O lo fa tali mai la o tupu mo tatu. Le mga ko pa ko mo fa Ma le ko nga o ko le mo I si so Hallelujah. ia le tu se abre ko sa ko pasta Maka le boni ma fa ma ni e te lo. Ta pena mo le la ai tu. ia La nga ele aso. Ma le taimi o ma tu poina ele. ia Ka ko ke filo I mai la mai. amen Ai mana tuala. E ka kaulang ka penga mo le ofu. ia O le kile ia o le ofu, o le ale ofu e kaunga ofu e ka ko mo la ai o le ofu o le ame o tonu. ia o le ofu le ka kala e falinga Ia. o le ofu ngai ofu ia le ame o tonu o le ofu mai o le ia vai o le ere si I umata sisu e tu mau mi tua Ma tuala tangata le ofu o tau sa maa. O le ofu o le la wala ulia le. Ia le nga ma koi ma kila le au mai ngai fa fosia li. ele ka ia mai fa mai pongi Atalo fa tu tatu ainga. Ia o tatu por kalame le wo iai. Ia le masani ona awina tu I ainga o le uli. Ia le ua o mo ole ngor tatu por kalame. Ia le tua. O ia na te fa ma ite me le lei, na te fa tupu ia me le lei loto lana fa na. Ina ia fai ma vi inga o lana fio o le taua I o le vaenga lea. Ina ia mwhai o na
toi whafangu mai a te tātou, ma toi whamanatu mai a te tātou. Ngai ke o ka ko pisi so rui alungi, ia le whakari mai ku. Ngai ke ia wai misia le lau ai al tupu sa moa. Ngai ke wai misia. Ia ngā lawa le toi whamanatu mai, ma toi whafangu mai lupo le li. Ia mo tātou umalawa, ai whatalofa tu tātou ainga, sumai whawhiangainga. O i longo penga te whailangi, ma lo le soifu manuia, whatalofa tu leo so i Alfosio, ma futa mai Brisbane, Melbourne. Ia o le alo leo le sunga toina i Aletino, ia tautuana ia morimu mu, ma ngawa fo i Galbenga. Mai se kupe soli. A mai se kupe se i whakau ele ofu o le kausa maanga ko inga. A tai ma futa mai, se i niu, Milo Ezekielu. Oh, whaitua. Whaitua me te au. Ia, tai ma futa mai whaitua, ia le atu le li atoe i inga. Sunga le whengai ngai whamnu, tutanga le vau, ma lo basta ma futa mai. I lewa yaso, Taleni and Sally Taleni. Ia tua. Iu tita teo, ula, toi moana, iu pati. After tele lava le mafuta mai tātou ainga, suma i nei whaiwhi au, ia pene nu toi lolo. Suma i le li i awao, ia titia, leone tapai, tina i angalo, Serovia, Morris, Laumoli, ia. A talofa tua le suma i le li fo mai, ia Tim Cross, ama, tai foi la sunga mo le asoa i le fionga pa ia le tua i aso uma le misi le asoa mai le ona le tua i le penga te whailang ia wā le whaminatu mo tātou ia me se foi le sunga le whaithi au ia tui whasina a tai mafuta mai ia le tua Mama Avi Alawisi a tai mafuta mai whamamalu asiata ia maniso i lātou o lilo atu wa ai. Ia i leanga leo le toi atu. Amen. Au tātou po kalame na, leo mo so ni mai le li. Ia, so stemi la wala e awina toi tātou po kalame i ai ngole uli. Ia o le lao ai a le tupu. Ia o se whamanatu lei mo tātou. O se toi whangu mo tātou. Ia wā tātou savalinga whaalea ngama. Ina ia tātou toi wheilo ai mai ia. I le lao ai ia. Ia tātou i ai i le lao ai ia. Amen. Halleluja. Ia, ia le li ne vai ngala ste lo le la tātou a mai lo tātou tusi e pei ona iai. Ia, wa le tātou taupu. Pastai atu lau komeni. Lau share. Lau whamanianga. Ia e hose me te fia whaasoa me tātou tusi whai tau. Ia, tātou whaasoa i mea lufu ale ngā ia. Ia e masikuia tātou malu whatas. Ia, moli ina o fina ngalo le tua i le tino keriso. Ia e whaftai tele i whamanianga. Ia, ma le share ina o tātou pokalami. Ia atu ina atu i le songa joina. Ia, mo le amata ina o tātou tusi nei vai ma leso. Ia, whaftai pasa. Ia, Samoana ua umana whailo atu fōi a le ngō pokalami leo i ei. Ia o lao ai e tupu. Mana ia o tātou iai le lao ai e tupu. Awani o tātou nau e. Hoi le tau te o i le se isi lao ai. Langa e kele hoi lao ai. A tangata hoi e pe whoringa mai kupu ai le kupu mo. Pe kupu kawa se pe. Ia. O le alawa e sisila le tusi le o le o mai I le bara le mata o tolu o tusi le Efeso le o ma fa utara ina fa pe o Yesu o le fa ortama ya ka ko ki ilo la inu le utala o le pokalameni e o tupu o lono vi o Yesu o kupu amen o Yesu o tupu ia o ia la le tape nei whaotanga lea. Ia, le lana mai na while mata o koe lua, le ma wha I o te mata o koe lua.
Lena matala no atu na fi ile mele na fa matala tala mai la apostolo ya Efeso. Le mele ta ole le lenga. Le lenga le na ta pena la ele tupu. Ta pena ele tupu o Yesu. Le lenga le. Ia ala le no maliu. Ia malingi no na toto pa ia no na toto ta. Ia o toto na lewa lei ona fala tala mai tatou tangata no ese sa va mau tatou matangata iutaia ono iutaia sa pai fe ngai ngam tupu a ka ko ia fa mai sa le ai le tu ai le lang sa le ai su ia tatou tangata no ese ai o le tau o le toto pa ia o le tupu o le anga fala kala mai ka ko ia maka ko le lei ai ma mai iutaia mai Israel le ala na ma tala no atu na fila ile le lenga al vaenga le ala ma tala no atu ai atono o le hoi se va isi mata putelele to ile mata pule to ona ole a foi o veces i mata pu ia po chapta ia se lau lima veces te aku fa kasi uma i mata pu ia ono pe ma tala no mua to kusinge ai le I vai fa pe le au wata mai po au skola o le fion pa ia le tu sa wa ho le se foi upo le se verse le se kusi ia le mo le shit fo le kusi ko ma sa le lo po le ke le o le shit le no kusi ngai fe na tu ai pato le ngatu pulanga ngai nga ko ia le o ma ka pe na e tangata mai ma skola o le fion pa ia le tu le ala o ngofo lola kuma vai jepta ia ma verses usala le ongo ia ma ta upu o kusi le nga la skola le nga mai ai keso o nga verses e se la lima pe aku fa kasi uma ia ma ka upu ia ongo le ala o mai ile e meta upu tolu le ala ma faitau atua ia ona tatou vavaai foi lea o le ala le isi vaega le i ua lega matalanoa atu ana finita upu e lua i le isi vaega tāua le tutonu o le chapter 2 le ua uma o le talanoa mai le lenga o ina faia le lenga na o le tupu le tupu na le onga lao ai lea amen le ala la ma faitau atua ia le ele tapule tolule la mata se ka ko vai po le mele ku bui ko le mele fa matala mai ele apostolo il vai ngale ia po le ho mele a fi mai ku ngi o le ka nga te tau ona reveal ia tanto ala so ni mele nga pa ia le ala la ma faitau atu foi pu pe tasi le val ia ma taltano atu ko ile fa te fia se isi vai na le foi ona fai lo mai ele nga pa ia ma ua ia share mai oi tu mai luma tato ngaloenga fai fatas o le tato te fela mola mai mi se tato tino ke iso au te mana tu foi le pa ese le mafo fa loku ia le mana mafo fa le malo wa tato mafo fa le loku lo ia le miska ko me mau ai ro ngai kau mai nga le ia ro la lo pa vai lo ko le kau kala le kau kala i kau ko lua o inga ve la lo pa vai lo ko o la pa vai lo ko le mata lo tu mon mo le fika ngai o le ko le si ale na fa no nga fi lo voi lalo le pa vai lo ko le mo o le fika ngai ma le lo ko le ngai o le kusi lima ia le ala la fa tau o foi pui se ka ko kilo la po le hawe ni si me le a fifi mai mo ai mo e feso ia le ai ma tu ala ma ka no ko le ko i se feso le lo po foi e feso ke mi ai fa fera ka ko mi sambo
kako wese ele o ngala kusi le a Efeso ya kako ole kan I Samoa le nga ya kako ole kusi mo Samoa ole kusi mo le Kalesia Samoa wa ole winga ole ukule ole fa mai ole kusi Efeso ole ngu le ole ngu Efeso ia ole kusi vo o Efeso ele ise ngo se loku I Efeso pa wala me o Efeso ia ngai vai kai ole ia e mo fai anga ku le loku ngai pe fia se fulu loku ku ngai mangele ia ole ngole o loku I ku lo fo ia nga nga fai fa fia ngai nga male o na le tua male ngole wa o kara ko I ku ko ma o e luo ku le ku ko oi vai e tofu wala le loku le kan si mari ngo le ku mai ko mangele e se le ngo ne e Kalesia e tu lo ne fia e se le ngo ri e Kalesia le ti mai e ma le si le kala le ku mar me kas ka ko ai la ia Efeso o Efeso le ngo le ai ia o le ngo o Efeso ko le ngo le Kalesia ku sa o kasinga ka o ia me mo ta to kimsiane mana ia tele tu la ma le tino a ko baba ai fo le si tu wa a pe le ki sa mo le ko I se Efeso pero la fa te tai ma le a pe le la lu ia o tu si nei le Kalesia I Samoa o tu si nei le Kalesia I Amerika wala ngole tino ke iso le Kalesia o le tu si nei le Kalesia I Tutuila o tu si nei le Kalesia I Hawaii le winga o tala o le pe tu lo loto o le se me fai mo fi o tu si nei le Kalesia I Papua New Guinea ia ve se le me le kuskusi ni mama le fai kanga awa o le me tonu ale basta le ring ma fuanga ka kupu me le o le kusi o lima o le si e Kalesia o ingoa fa pe o le Kalesia mongi angi Yesu o ke le lo e a popo fe me ko ke mai ma ko fai mai ai tu lo ne e fia tu mai ko fo mai o le Kalesia mongi angi Yesu o fe me tu te mai na ta tu nunga fa pe kele ko ngi kasi are Kalesia mongi le ka muito ngi le fio pa ia le tu pe fai ka le Efeso le lima o le Kalesia ya le songa ina le songa mangu mingu o le Kalesia mama o le fe fio pa ia le tu o le fa mama ele ka ya mama ai kele o ka o ku e ku lo ngo lo ku le ke mi ele kele o ka o ia ku I fa pe o le assembly ia por mamonga por as fiku por ela ia o tinga o le ko fa mala ma ku ia le mere ma te tala no ai le mere ka o le Kalesia kai pela le Kalesia le Efeso o Efeso le ngo le ai le ngo o le kusi le nga mai ia ele se ngo le Kalesia Efeso o I ka ke noi ele fai ngo ai ni ngo fo ngai po ngo le ko ke le I vai kai mi Kalesia o isi Kalesia ka mo ka ke le ro la fo mo ya mo le mo ka ke le ro pe fo mo le ia tai ba vai mo Kalesia le kongwi pe Kalesia ia nga o ia apostol ia o Tesalonia le ai o Tesalonia o Korinto ale ngor o Korinto ale pe o se vera le kam foi fa mala ma ko le nga ia ka kilo ia I meio o tupu nei ona po mere le wala inga kupu kele me o kuskusi mama fi nga ka ngaka o fere me ka o mai si o le Kalesia mongi hangi ele Kalesia mako fa la ko mai ko isi tanga le ai le mako mo o le Kalesia ngi mo marai
Kau ngu mai ngai le afe vanu sia lau fia pe on mea ngā le kau mai koe nei ngai kai mua kako i inga ia mongira upu ia le pe mere fina ngalo ia la poskolo ia ese ia ngā mga kufa pe ngā ia kako mai whakasi kong kako ngā lulue la ngā ele ise upo Yesu mention Yesu sei ngō se ro ka peo kau kua ngā mao ko lopu lea kau angko o i ko ke ngā lue ko o ngai ngā ia lela ma kai tau atua ia whai upu ia ngā matamata to e lola ia ma whaasoa lea ia pasta o rata mata mai fwoi mua si whaasoa sonu mai lalo ia ma nei fwoi pangata fitu ia ona o lea mea o au o Paulo o le ua no tia ona o ke riso Yesu ona o tau o nu ese a ua o tau whaalongolongo i le sauninga o le alofa tu no lo lea tua na tu ina mai a te au mo o tau ina ua na whaeloa mai a te au i le whaalinga o le mea sa lilo pei ona a umua i tūsia i ni upu i titi. Pe a e mawhai ai ona o loa ai loto matala i le upu i a ke riso sa lilo. Sa le whai loa atu i nisi tupulanga o le whanaunga atangata. Pei ona whaari mai nei e le nganga i ana apostolo pa ia ma ana profeta pa ia ia avenu ese masuli whaatasi matino e tasi ma ia tofusia whaatasi i la sa fo mai ono o ke riso i le tala lelei ua whai au ma au ono e tusa ma le mea fo ina mai i le alofa tu noa o le atua ua na fo ina mai a tiau i le ngā luenga tele o lona mana saula ma le valu pasta va mole wa au mai ya tau le au pito i titi lava i le au pa ia uma le nei lava lofa tu noa ina ia o fola atu inu ese le o loa faula i o ke riso e le masu e ina lava ya io tato wava ailai foi pui e valu ole ma ngai o foi le ole foi pui e valu ma fai tau atua o le ma ko i ka usa o mai e Paulo le mea renga ave e kusi le ma ko kusi renga ave e Efeso le fa moi e la apostolo i fa mai o koa o koa wese Oi na fili e Yesu e alu ave ia le kala nei wese ele fili ma kasi Yesu ko spuru rua mo da e alu ave le kala nei wese o ila tanto te fa mau ia ele upo la apostolo o anga fili e Yesu e alu la ave le kala nei wese o le ana mero levo la makanga la mero kupu le apostol o ngu ese o le fa pui o le poponga ki aja o nga o le kala le nga sa Paulo e kala i mai le fa pui Aleluia ai ki lo le upu le anu ese i pe fa konu e nga ka nu ese i kongo le chapter le luas fulu lua e uma vez le kongo ka o foi puia le mau ai o foi upu mua ona o tou o nu ese o foi upu e ono foi mai ia ave nu ese masuli fa atasi matino e tasi ma ia tofu sia fa atasi I lana sa fola mai ona o ke riso I le tala le lei. Wai vai le ko ko mense mai ngu ese I. O lala me le afifi mai I foi pulia. O le foi ono. Inga ia suli va kasi.
Ia, Hallelujah. ka kou ka ngā kongu e se, mai ukai le lugu filifilia o le tua. Le lugu le na fai fea ngainga ma le tua. O ai, o Iutaia, o Israel. O le fina ngalo o le kupu lea, le onga lao ai lea. Po o Yesu lea, le anga ka penga inga le paora tanga. Ma kuara ka le inga e anu, o laua fi o Yesu le langa. O inganga wala au sa o mai e a Yesu, ngā kare o Paulo. Mo le fe au lea, mo ai, mo ngu esi. Amen. Ele vai la Paulo i tangata ingo ia Yesu. Lai fai mo le mau o Paulo ko mai pe amare fulu whaka o sanga karuai. Ele vai e. Se va ele le va kalunga fio Yesu e vala au ia Yesu ia. I le kakale o Saulo po Paulo. E anu lai amel kala nei. Le wa maka man maka o po feme le wo ye. O le kusi mai ko ngor pui pui. O feme le mai kusi. Le mai mo wese langa o yang mo wese. Ia tonu nga kalia ngiskan kai ko sai mo wese kai mi ia kala nei. O tangata fiko sininga akensi ia le apostolo. O kangaka o longa ngu. Ka ia e ola le tula kon. Tangata ia fi nau mai apostolo Paulo. Ia peri komera nga. Inga ia fa ora ina. Ia le nga fi nga peri kom. Nga fi nga wa. Nga malo ai la Paulo le fi nga wa. Amen. Le anga onu wese ka ko onu wese se kulo. E le peri to me ina ta to le pa o pe Israel. O le sign nga o le covenant between the Jews and Jehovah God. Lo la ko ku. O ka ko. E peri tome la le loko ka ko ka ko isi. Ia le wa fai pongi sai ka ko isi le me o le peri tome le pa usi kulo ne fia. Ia le wa fai ia le wa fu ko la nga ka pa le fai sai kulo. Wala wala fai manga o isi ka. Ia le fai ka ko le fia pa ia le tu ma fai ma study. Ele se mea ngu ese. O mea Israel. O le fai longa nga o le lako whea ngai nga mai e opa lo la tōtu. Ele o le peri tome le pao se mea ngu ese. O le peri tome le loko kako. Simple as that. Nga o le kako salamoa. Ka lia Yesu i o kako loko. That's it. Fai ngō fia. Ai vai la ye. Le la se ko fai kau le titi mai ai lunga ko le i la makanga me le fai kumua. Ko mai la peskolo. Ono o le mea o Paulo o le ua no tia ona o ke riso Yesu. O ai le ua lainga. Ai san me ua lainga specific. Ai san me ua lainga ngongo kia ia. Ia Paulo o ke riso Yesu. Ai sea. Ese me ua o le kali. O le ngoa le kala i Paulo. Na tā la i Paulo ia ke riso na maliu ma koe ku. Amen. Ko ke lo le ngoa le ma koa i fei. Kai ia kanga kari ngoa le Yesu. Ako mua e ke lo ko sambo. Lai o mai era ke mingi. Lai ka mawhai ai u kai a awangi koe kala ia sisi le ngoa le Yesu i Israel ke mingi. I'm telling you the truth. Ai fia maka i news le mai o. E kanga kai ko ruol par mingi Israel ke mingi. Le ka manga o awangi koe ne me hoi lele o le convert taku po le lakor ka kayu kaya anu karia ia ke kala inga lea foi le fa kepsian ko sa le ola karia Yesu o manga o awangi koe pai mai anga mo ai nga maka mai e peteu lengo peteu o le mo ai pai au le e kanesia ale wa anu ya la poskolo American lei mu ese. Mea e kasi.
E kala ia kui. E aposkolo ia Yesu le mu fonga le o rusa e kau ai nga i ma ai aposkolo. Ko laki le oki. La ku lungo e mea ka o te roa anu e lungo e maskongi e le mea e ka le si o i Filipi ala kwat pui pui e. Ma fu mai esa. Ma fu ai mo le. Soli. E makau kia la aposkolo mu bese. Halua aua oki e pea. Le ke lo ia nga upule i tono le tusi o ngaluenga. Nga o fai ko inga i le ai le lalo aku o Efeso. I le malanga long kolu reng wha ma vai. Ola ua. O ke le popole e lo uola po ke oki. Ke oki a omori mo Yesu. Ai ko kele ko vai o maka kele ko vai o ko maka a fina ngalo ile ko vai a ko ai ale ai a tse el malanga long ko ya la ko ai o turu sai ko wan ko isa vai ke lo Filipo malanga o ken ko fa ka o po uma ken o perfecta ya lu lo ko puri ko sa mi mai Jerusalem ai la ko pu e lo ya sa le ya sa o lo mai malanga long fa ele ko ya ke ko ila ia e fish ia lua ku ai le ai nga morta le nga fa ki ele ba fa o la inga o mar ko le li o le mu lo pos por mu mo ya ko pidiu fa o lo inga o mar mu ia fanga lo mai lo ai kali ia wa ikari ele la muale le roma le kusi le ia la ko nga ma lo ka e ai vai le lo mo kusi o le o ma ko isa sa o ma mai era ko skolo lo nga lo ko i le nga kusi le o le me ma ngai ele fa makala mai o i pasta o i sa vaso le me le ka o la ko skolo i fa mai o le me lilo. Aleluia. Ole mea lilo. Ole mea le wasifi mai kongi. Avai kau le se fato pea ia fato ona o tou nu ese. Awa o tou fa longo i le sauninga o le alofa tu no o le tua. Ua tu uina mai ia te hau mo o tou. Amen. O ainga ko ia Yesu le media. O ainga ko ia Yesu le sauninga le o le alofa tu noa. Mo ese. O ai, o pequeno, po Ioange, po Jacopo, po Bartolomeu mo ai. Le ai. Le ka kala me la pskolo ia nga ba ku ia. Si? Ma fu mai sia. Le nga ba ai fa ringa. Ngai loe aposkolo le vision. Ngai loe aposkolo. Pa fiam ka ko fa ma ia nga me. Le la ko lu yo i tama se ko le wala o sa o ai ke le kaia le kaia le pupula mele lang. Ia pa sa sai le. E ke le mo le pa le lo ko pa ka oso. Ai fa lo mo ku lo ka kala mo. Saulo e. Ia pa fizia o le ni o fa mo. E ai fa mai Yesu mai o ha o Yesu. O e sa wa mai ai. Vai vai. O le vision. Le fa le ka ora ko skolo i. La le me lilo le. O le lo fa ku ngo le tu. Le mele ele loa ele apostolo. Ele loa ele apostolo. Le fa ko fa loa Yesu i. I fe. Nga wa fio Yesu lang. O Yesu wala o mele lang ele wala o mai Jerusalem. La wala lang i la wa fio le ku kam ka o long kama. Ale kilo mai mea saulo le faila. Wa mo ko asawa saulo. Wale mo fo saulo sa wa le palatia.
E la kulo e anu e o imu e se o e lu la vale o nika. Lo Kolosi e Paulo le lainga. E o la kuarkua o yo. O sopo tua oi. E o ai ma fo mai se. La ke le loko ko mava. Mea kongu anga ngaringa fili e sul ngaka le alo ngwese. Hallelujah. Ai se ara ki lo ko sa mai e se le ma pasi Samaria la walu wa yo. Walu no wese. O ve men ko e alo ngo umongo vai bichi. Ngalu ya lapi. Ai vai e. Lua ka usanga e alapi ko Saudi. Va. Ko e alo Jerusalem. Kofi ele ko sa. Nenga fai ia Anania. Sawa e alo yo le le fale o Simona le fai pa o mangu. La ele kanga kare mo ya saulu. Le taso. Ke alo e fai ele fe aule mo fai abu ya. E fa kwa e musu ia. O musu ya. Langa lai lo e Anania o kanga sawa le fe la ko e kiliva mai kanga kai. Ya lo fa longo I kala kamale. La wa oki se ke fango o monka wa ya la ko ma. Le fa longo le o ku yo suri. E fa ku ia le ku ai fa fi. Langa e ko lo ko malo sa wa malo. Le fe ko malo jes. Aka ko fe ka ngi ho isi upu ko malo le I ko. Le iska mai ka malo. O tanga tai e ke le loko fai loko sava aila I su le loko ngaka le te vai mi ko skulu mo bu le sa muri zoro la ma li ya yo la ma li ya yo Jerusalem le ai mo se si pa war ngaka ko le ngai vai o le ti akon o Filipo le kala I mai sa mo I lu mo I Samaria ya umar kala inga ya mangofo e ngai kai sarai kele lo pose finge fenga la ngofo le ira le kau pou via perfecta ko fale nga le nga fo ya kula pos kolon malanga le longa kolu la ku afe e kwa afe do e vole nga la pos kolo ya ma Filipo kalo mai le o ki o set fan le fo afe do e marka wai ma ale aka ko kilo la ile kusima upu la apostol lama ko ka usa o mai apostol le message pambea ko fa longo yai ko fa longo I le fa kungo o ngara ko lo momua o Paulo lang fa luanga fe Paulo I me ne ka o Efeso nga fa ai uel malanga longa lua ai maka mai en malanga longa ko ele ko fo ilanga o fo ia ku I fo ile I lengi ma kornito ma ko e algo kulkuli le ko seminga I ukai ele ko afe ai era poskol ale wa ku yo lo ka mai am fa pangkai o le alan kusi mai esko ingal kusi da dera mai ile ele o yai la poskol kingo o longa loko akoa le ko kongor kusi da Hallelujah. Inga ia ku mau le kare sia le Efeso ilea I mene nga fa longo ia o onga la poskolo pa nanga o ile ku ho ile fa finge ho ile e go ia tiana ile mu de Hallelujah. ya era ko ka wa mai ua tu uina mai le ko fe ka ku foi awa o to fa longo le sa ninga o le alofa tu no o le tua ua tu uina mai ia te hau mo o to kornito wala ise kornito o ile mo ku ia o nga ke mai mo mai mama ua le o ai mo sa mo Hallelujah. o fa longo I le fe au le ile lo fatu no o le tu samu o le kani I le aka ke fa longo e sa uma vi ia le tu ya o nga ke fa longo mai sa ko vi ile tu Hallelujah. ai fa fe le uso ele fa longo ai fe au
Ele fa longo ai le lo fatu no le. Ma le tala le le. Ka lo fa ia. Fa ala kala mai nga ia e ai le la o ai le. Hallelujah. Kau kele lor kan. Hallelujah. Or ka mafakanga mala ai wo umang ka pena. Wo uma. Nga ole kalia o lo wala uria. Eu falei. Urufale ai fua i fua mo fua. Vai. Maka fua. Eu. Me uma Mo fua. Eu. Ko fo ia le o la makanga me la makanga o kenisi. Ia le. O ele mo fa kamana. Ia fai la ua. Ia polongai ka ko le unha kupula. Ia le tua, ia si ka ko iki a pasta wa kua. Ia foi ko koru ina ua na fai lo mai ia tea u le fa a linga. Vai upo causa o mai e bolo. O fa ali mai e su ia u fa linga. Ele faria ia pequeno. Ele faria ia yonge, ele faria ia kopo pa kor mayo, mara wa nga umara yo mayuka. O ha uma fa ali mer fa linga. Mo ai. Mo kong wese. Lema ko ka sa o mai a psikologi. O ia nga mai e faringa. Anga fea, o ka mi fore nga la ku yo e aru yo i tama seko ai Hallelujah. Ai pa el malama ia pa el pa ku. Pa ku. Io. Ko ka yo fare o. Simona pai pa o mano. Hallelujah. Amen. Ya. Ole mea sa lilo. Ole mea la ne mo fa ku. Ole mea sa lilo. Sa lilo ya. Kan como sa lilo ka uma. Le mea. Le mo la reveal il mea sa lilo. Ole mea ne fa mea pos kolo Paulo. Le ka ora apostolo Paulo hongare fai mai nga ngalo se vai ngo fa pe ona foi por lima fa pe fa pe ona fa ari mai nei ele nganga iana apostolo pa ia mana perfetta pa ia vai e luha ko nga kanka ia fa ari mai it's a mystery. Hallelujah. Ona ni mea perfecta ngala ko fai. Wala ngai mo perfecta ia apostolo. Ngala ko valo ia mai. Ngala ko valo ia mai e perfecta pa ia. Ia me lilo le. Le ra mo fa ani, vai le mo fa ani ko le fa mai apostolo pa ia. Ia le fa mai ia Paulo ia apostolo Por apostolo kiki. Por apostolo muri. Ese arba ara winga fati ko ara apostolo Paulo. Moka ko ngisi. E include ela mare ule o Efeso. Lenga mai ele kusina. Ele se kusina mai asamo. Ele se kusina mai ang New Ala kusina mo ka ko fanga. Ile kai mi ngo ka ko e ka le sia ke wish. Ele kusina mai a Efeso. Leo pasi mai ka ko. La finga lo le ku ngia nga ku pulang. Ia ka ku pasia ku ho ila ku si le sia nga pulang ala mai. Malaysia nga ku pulang. Pe a fai. E ku wai nga anu sikia. Aku wai foi da fio mai Yesu. Ya. Ya pas. La fo ku ye lo. Ila suma. Si ka si nga koma pe o. Pai que só fina alma aí pas. Amen. Glory, hallelujah. Aftai la sunga ile to ina mo le no. Te ala an vai kau tingia vai koi kufua. Patalo batu tatu ainga. Da ti. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Lingi tangaloa sunga ya for amo mai vala. Amen. Ya mesifoi ya toya tau Lini lenga moya ia. Ni ele ni. Mena waa. Kino keriso. Yoi. Faktua ya sui tupe mailu. Ni ele ni. Atua. Aftai foi le sunga i whawhia ngai ngai a pen.
Iele tua. Lolo ia mau mata mo fie. Ia lo tu ina mai lunga wala wale so ina o le upo le tua. Iele tua. Mo le tino ke wiso ma le fa fonga. Po pasta. Lango o finga le tua. Mana ia le mau le ana mai e Oh, so le ia fa fe ngai ia pe. Le mau foi le la unga Yesu le mata i le lima. Ono le tulanga tonu la wale le ngau o le apostolo le amaka melankus. O matua i nono tia ma fa asawa ina le apostolo. Ono le suafo Yesu ke viso. Le la ile mana ia le mau le fa manatu me au na le tua. Amu ia e sawa ina ona o le tala le lei. Amu ia e sawa ina ona o le mau ia Yesu ke viso. Amen. Waia, e o la tau le malo le langa. Whapenga au mā tātou. Moni, ngai le tātou le ua. Launga Yesu. E pa skulu lua nga i le skulu wha. Kusana le ua fulfio i punga Yesu. Amen. Le fulfio i mele wo o i apostolo. Hallelujah. Nanga rea maka mai ale ka mai apostolo i ala wongo ki o Yesu Christ. Amen. Praise the Lord. I ele tu. O ila le ua whai ma ame fi au le tala le leita imi. O e ngai e mai mai ma ua lea ratu tātou o le tino ke wiso. Amen. Ka kou le ua whai ma ame fu o le tala le lei o le mano le tu. E ala nga wha amu ia mea Yesu e kei mea o la apostolo ma la perfecta. Amu ia e tua ina pepelu. Ma wha sa wai ate i la tau ma tua ina pepelu i la tau ono lea. Ono le mau ia ke wiso. Amen. Mele, ia o taua. Oli ma fia lava wa o lo le langi lo o tau tau. Amen. Mau le nga mai sunga le fa fe mainga. Ia, ia tu. Le la moni ma fa mau. O le loto le apostolo wa le ko ia se me ko ka ofu le apostolo ingo. Na ala o ai o ki nga mo na no tanga tol fa pupu. Le ala wa sa ma mai kusi. Ia. Ia. O ko e fiso. Ono o tonu ese. Ono o tou le fa pau pau. Amen. Ole me ta wala le sosani foi mo tato. Tato o tanga te paia. O tato o le au fa tu le au Cristiano. Le au. Le ala ko ke tau te fa au wale. Nga luenga le ala apostolo ma le perfecta. Amen. Na lato tala ina mai ana moala. E fa pena la tato. Na ia toi tapena foi la le skupulanga le anga ima. Pe afa pe ai mo ni so no anga pe afa pe ai kwai ba si kianga ma le toi fio mai o Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Langa ka ko ke o ifo ai le ile. Pe atu ai mai le si tianga ma le wala au. Ma le toi fio mai o Yesu. Ale ala e o ke ka ko pasing o le fu ale. Le ka ko ke o ke le pasing o le message. Ia fa au e alo mata mafana o sa. Le si tu pulanga le la loka ko. Amen. Le si tu pulanga le anga mai inga ia. La ko fa ua. Ai a mo fora ka ko diska ko me fa. Kwa tu lo wa lo mo winga e pe le message. Amen. Le au le message. Le fa la inga ko la manga. Tu putele mala bola. Io. Iele li. Moni ma fa mau. Me vai le mana io fa mana tola apostolo. O le mea le sa lilu. E le ilo e le apostolo. Le alufa tu no le tu. Wala sa wa ko. So. Sa ni mai ma a ia. Po le alo fa lo matanga ke ia mo le usta inga ke. Amen. Iai le taimi wa umo na maka e le tua mo oi. Le atali I ma le afafini o le tua peo Paulo, peo le atinu, peo le sunga ia pen, sunga fa vengainga. Ma ka kou lava vale uma, ma kau kia fo ile tala anga ni toi ina. Aya, nga iai ale kaimi wa uma na atofa e le tua. Le halaua, fa awawa e koe inga le. So pasta, eso se tangata so I fua. Langa o ka ko e le ase singa fa no mai
kau whanga uma mai a lea sala. Ia le. A pato le alo whatu noa leo le tua kai peo me le moa mai a i kuskusinga a. Ia le tu. E kongo kusinga mai a Efeso. E a foi, e ia le turning point o tangata. So se ka ngaka e le turning point o longa o lana. Aleluia. E ke lea mga ia o se mea, o se kapanga kai o se o leo langa hoi le saka o le ika ia e ka kere dia ka maka la langa maka ngā. Amen. Leo ka makua mo ka taria al whaoratanga. A ka koe mako whaura i e ka ke mā. Koe o ka mā, koe o ka nge. Pi alanga o ka ngo sia ko ngisi me o whaasoa i siskemi. Nonga pe lau fualele i lo o tangata. Ke le fia mama i ko uma. Aleluia. Langa mwengu ki kiro mai ka pe ngā, hoi lele i tino. Au mea uma, o lai lunga, o lai usi le fia le tua mea uma. I long foi lo o langa, i malo to soifua. Aleluia. Ai maka ngā, i lo winga lo tala, hoi le kau kuri aku pasa. E iai ale turning point o soska. Praise God. O le mea whakau wae ke le loa, se mea ke ue ala kuai. Ke ue ala kukaria i Yesu. O le mea koe nene ke ua ngau o le sika haka. Sika honga ka honga whanau longo, ma. Alu ue, ai e ala so ke uwhai mai e ke ue alu e ala kunga. E ke le loa, o lo wasa ngā. Ke ale ue la koe kangi loku o yo. Oi vai e ka pekanga le tua. E peia o uku ia a poskolo. Le koko e lesi. Ia e fui e lesi, fa su e lesi. O i fa kupu. O le akua. Praise the Lord. E fa kupu e le akua. Ia o koko ia fa su. Ia ai. Ai li liu e le ko e le fa ko malos. Amen. E le mo ka ko malos ka ko. Suia se o langa o tangata. E pe ka ko. Ai au wala uma ka pena ele tu. Ia mo ka uma long finga ngalo. Au anga i se anga ka se fango. Lo por nele lo fatu ai mai ia Yesu wa. Amen. Ina yo o tangata uma salamo. Ia. Amen. Glory hallelujah. Hallelujah. Wai ala nga fio mai Yesu. Wai salamo lo tato. Ka ko horo e Amerika la leia. Amen. Ba tato te le lota e awa. Tato te le iloa le isi 5 minuti o tato samalima. Aia, ia o mai le wala au o le tu, wa tapena mai sau. E te toi tu, la i mai ai, i le ngofu anga lea la. Ia. Aia. Ai sili, ona, tato wha malusi. Kai foi o loa fiafini. Tato te le iloa. Ia le tu. Tonu nai te mai mo mai whafunga mai foi upo le li. Tato te le iloa taimi o le tua, le fina ngalo le tua. Ke le hoi ale au lolotu, e le isala moa nikai. Ia. La e le iloa e kongolo. Amene. Ma konga mai e sungo kau e sa ili ma whaaola le na le iloa. Amen. A ka kikilo le tala voi le i tau pou e kosifu. O le apa le kare sia. Alan mene ngai ka kare sai i kongui. Lenga le iloa e si ko ni mai kongo le kare sia. Hallelujah. Ka kai nga nga le iloa i kongui. Ia o tangata voi le sauni. En fainga i kongo le kare sia ke viso ai ke lo sauni. Hallelujah. Kusalanga ro ko fa ai kongo. Ia makanga upo fa nga mai fa tauto. Ia ele se upo ka ko le upo le tu. Fa kusal ka valea. Fa ko e pisi nga o saulu wala uia o mai lo. E fa felo ia fa ia vale o komo. Ia ka mo kumor mori, ia pe mo mori fa mo le ni sa ko le ora kasi. Toi kapa polisi pe mos fang kasi ai ka bare pul fang ola em si Pa ho ia le. Wala no se be. Io. O mori Facebook ai se me vai.
Ono i tu lai lungo o le Facebook ka le ma se mea ngā whai ai. Ai, ar whai ka kala ama. Makui ngā wai maka e kele o mea lei tonu i lungo Facebook. Amen. Kui ngā wai maka ma anga sala i tato. Ia le toa. Ea pasta. O ke fi mga se i whamon mole e se fi e whai ka unga mai ane mau lea. Le mua ko ni te lam ta upu e whāko i upu mua. Mua ko nito lam ta upu e whā foi upu mua la whamon mole. Amen. Ia whapea o na manatu o tangata ia te i mātou. O au na ke riso. O au na fo i e tausi upu lilo o le tua. Ia, vai lei. O le upunga rei, o le mea sa lilo. Aleluia. A le wha mai kua, vai le kusi, o le kusi la la pos kolo ngā awi via. Ngā awi vo ia kornito. Lea koe lea koe mensen le pos kolo le mea lea, ia kornito. O le upu sa lilo, e koe la apas. Ia. Ile koe langa kusi la pos kolo ia kornito i le mea le sa lilo. Aleluia. O le wo reveal i me le sa ni lo mai anga mua. Aleluia. Le amo a kor me le sa ni lo. O Yesu. Ne ko reveal i le pusa ni lo. Le si e kare si kusi ko ila ia Paulo le me ale tas. O le kare si ko le o kolose mua basta. O no foi pula e lua lima. Le kane sia le ianu ia la koskolo. Ele i kua ia la rofi vai o le Paulo i le ngu le ka o kolose. Aleluia. Le koe lai mensen ho ila la koskolo le upule. Le po ape ia kolose. Ia le li. Ia, ai koe punga pasta te koe. Ua whai au ma au na iai e tusa ma le sauninga le atua. Ua tuinga mai ai a tia uma o tau. Ina ia matua fola ina le afionga a le atua. Lea vai lei. O le me le sa lilo. O le foko afa ari i. Amen. Le foko ai lo vai i ngu yang ka milo la pusko. Kai pela o e feso. Kai pela o kolose le yo ale mensen mo ila el me. Inga o kornito la o kornito nga o ila pas koro ia le foi e mo ila la kusile ku hape o inga faari e faari ia la fa mai ia o ia nga faari Aleluia. faari ku ia nga ia mo ai mo wese Ia le to. Amen. e o le ma nga ia nga pa maka ho le kusi ala pas koro le nga mai ia e keso la nga e keso le o ese ia kusaleia mahako. Ya basta que isso so mi vai. Ole. Mane tu si ka fai. Ia, so nos fumi te ta tai. Ia. Alua, ma ke la ngafika ia ma fai pu ka fai tau. E fa nga tama fai pu ba. Ia, okay, mangai ba. Ia. Ale o manino le mele sa lilo, o le lofa tu no le tua. Ia. Ko tala no mai i le finangalo le tua. Malana fioma. Le ana o le apostolo e kalesia. Malana tala inga. Ia. Melai o le fai pu onu mai ia aveano ese masuli fa tasi. Tino e tasi. Ia tofu sia fa tasi ilana. Amen. Sa fola mai ona o keriso ile tala le lei. Kono mea nga ba. Se o kama la wa ko yang ko de. Amen. Pa mai ina ia aveno ese masuli gas suli vatas matino vatas ya tino etas ma ia tofu sia vatas ilana sa fola mai ona o ke riso ile tala lele o longa wingala o ke riso o ke riso o le wa ku ingu ese inga ia e kula ia to ia la sunga apa ma ia ku ia zoli ole tato mala lo tala no la apostolo ise no ese ia lenga ka usu ka ko wa mo era ka fe
a le ua maua tatou avanoa ona lea o le mea lea salilo lea lau toe whamanatu mai lo le apostolo ina ia suli whaatasi tatou ina ia whai tatou matino i tasi ina ia tofusia whaatasi tatou i le sauninga na lea ina ia tatou fola le ke riso lea ia tatou tālai le Yesu lea malanga la ai ina ia tatou watu le tupu lea o le malo le tua amen lea pakali mai mo tatou malanga la ai e tāua tele la le tāua i tatou glory hallelujah o le suli whaatasi whai matino e tasi kako uma e ke ngofo i se sae se sifo tasi le mana onga o le tala inga la apostolo ia Efesu ia pole kalesia i Samoa ia a vea i tātou onu ese whai masuli whaatasi i le tino e tasi amen ina ia tofu sia whaatasi i tātou ma aia ke lenga i mea ia ma ia rupunga o winga ana aka ko le mauka ke le ska ko me mo pata o Yesu ma ia tofu sia whaatasi i tātou i langa sa fula mai o lea o ai o Yesu Keriso i lea lofo atu noa koe rephrase le me o Yesu Keriso i o le lofo atu noa a winga mai e lea tua sau e au mai le whaaolatanga lea mo tātou ina ia koe maua ka koa vangoa la ai amen ina ia tātou toi mafuta whaatasi matupu i ele iele tu ma ia ke ia kuskusinga ia le ala apostolo ko le ua kasi la me le ale a fifi mai a to al tusi le ka mai le ko matala mai le mo ko pin pon mai la vai ele apostolo mu ese i amen mo ko ai ka mai a u ese ka mai ai ingu ese ia o le o loka ni po fa fa ngofi le o fa pui ka we o lesi me i la va ia va ai le tala le al apostolo ko ai proud al apostolo wa i o dan ko mo pes le ala ko sa ko abel fe au ingu pes e ko mo moli tala le ingu pes inga ia kasi le banga kasi le loko kasi ia la mona ina ia fai masuli kasi le kingo le ngai ka tau ko fusia i ka ko le mele nga fola inga mai o le mea salilo amen ia le tua ia la sunga le tino ma ngai ke le ngai mea ia le la ai u ia le ka fo i la le pas ma ia ke le vaenga le o le tusi foi poi fitu ia foi poi fitu e se me ko fisa mo ai le vai na i foi poi le ta faso solo pe la lo si fa umala ia vai toi do foi poi toi fitu mo va le fa mai ua fai ia uma tu sa mo le na foi na mai i le lo fatu no le tu wana foi na mai ia ia u ile nga le tele alona mana ia ua vai la i le ai tau tala polo i le ia i le mele nga fo i mai ia malonga wala winga Hallelujah. E alu le ai ko le tala i le ave tala le no ese ia ai ma ia ko le ia le nga lu ku no ese ia ai le nga o tanga to ese nga faula i ngai e ko tanga ta yu tai na faula i ngai tai pe tanga ta ngai ka ule kolosi ho le ta fa ia ai ta o tanga ta ho i o ri e to no ma records o Yesu lesi o ia pa mai o tangata nga le au peto meina amen tolo wingo ka nga le nga tangata i utai nga o tangata i o pa mai na pa o tangata na nga to taria i Yesu amen ese mai tangata o ese
Ia, ole mai ua whai a uma au na e tusa ma le mea fua i funa fua ina mai I le alofa tu noa ole atua. Ua na fua ina mai I a te au I le ngaruenga tele alona mana. Amen. Wai le ngaruenga le ka whai e pau. Ngai loa le lei a e paulo le mana le ka mai le pua ia. Hallelujah. Me vai lá le popole a paulo pe oki pe a. Hallelujah. Blanga lai lo e paulo ia le mana le wa ia. E fefe ala paulo o a me fa ka o nga runga le tu mo kai ia. Ranga lai o e lo e paulo lai ia le mana. Ia le. E lo I me mo fa ia. Praise God. Kai te o kukurio ke mongi ia. Ia fa malolo ia mai ele o mai si o ri hoe o mai kam fai fa kai nga nga paulo ia ale fa ko ke mo ia ke lo paulo ke lo Yesu oi la oi o le mana nga o le nga fai aku I tangata ko le I ku pe amen o le nga ka waso o tangata ele ko pula ate I se aso ia fiu lo e kangolo ia pou o whare o pongsula po e meo ia. Hallelujah. La hala I mala le ala pou lo I le ngā ruenga le o whai. Ele ka mai ipo pure piti. Fua ina mai ia te au I le ngā ruenga tele alona mana. Amen. Ele I whai ala e paulo le ngā ruenga le tu e songa poko. Amen. O paulo e poko paulo le tu la fono. Amen. Pato le mele mo ngalua I po, mo ngalua paulo le mana. Amen. Amen. Hele koe wharangorango paulo I o ngā kusi roa ngare whaarasai o reo whamai e o. O whaarasai o. Ole Peru. Ole Peru. Sai Peru. O sa ua o ngā. Ia ka mai ko ka malo. Ele wharangorango ka malo I longa I loa. Le whamau ngia ia ngā pui. Amen. Sa ua o ngā fo sentio. Tao mai a Carmienu. Mai ele se a uma whakakia I Amen. O le sili le tula kono ai o kai. Ia. Vai le o ngā o ngā malo. O le o ngā fonga le koi mau lunga I me ka kula fonga I o kai. Le ngā o ngā malo. Ka o ngā kai e ka o farasai. Ko kamai o mawala ko doctor mala ko master mala ko Professor. Iwe. Ai ngā ua mawala e paulo ia ke wiso. Amen. Amen. Alele ka mai e rupu le. Ono ngā ruenga tele alona mana. Praise the Lord. Ngā ruenga paulo I le mana o le atua. Ai le ngā ruenga songa poko. Polona malosi. Polona malosi. Ronga kamai. Ia le li. Ai sea. Le anga ele o se message nga ia. Amen. O le message e Yesu. Ele o se ngaluenga ho ia ia. Ele o se ngaluenga ho ia ia. Ele o se ngalo. O le loko Yesu. O le loko Yesu. Ale maka o Yesu ia peke. O te whātuina foi lao e kāresia I lungo ngai papa. Ia kulou la whaingaroa pa ia. O ai foi nisi wa so. Ko me si to whanau rongo visi dito. Apa? Mai lo. Mai lo kāresia. Ia ate mo koe mangimu a funga Yesu le whai a peke. Lao e kāresia. E leo se e kāresia o e whamanu. Pai whanele kāresia Yesu. Ia ngā umai o whai pure wano. Ele o se kāresia e whaailoa I se poto. Ia. Ele o se kāresia e whaailoa I se atamai o tangata. Amen. Ele o se kāresia e whaailoa I ngia ka whaailoa mangi a. Ia. Mangi mea ngā ka o ngai. Ole e kāresia a Yesu Keriso. Nō inga. Whai whanele. E wai ele mole maupau. Mana. A ole ngā ruenga alona mana. Amen. Ma kua I ngā kia e paulo o ngā ia o le wharasai. O ia o le Peru, o sa e Peru. Sa o silio kura. Io, silio tula fono. Le ai, nga ngā sila fia Yesu, o ia Paulo, me Yesu,
Paulo. Ma kua le fa mai Paulo. Ole. Oka ia. Amen. Pa oka me uma ingo wa. Mau. Ingo mau ke. Hallelujah. Amen. Samoa. Ke mau bolo le tupu le o le mana. Amen. Ke le koe popole i se mea. E ke le koe aku vale i se mea. E ke le koe so o ngā whaia se mea. E o i tangata e ke le koe so o ngā whaia mga. I ele ni, ale la kauro wha umona tātaimi. Ia, le tu. Wa au mai a te au le au pito i titi lava i le au pa ia uma. Le nei lava alofa tūno. Ina ia au fola atu nu ese le oloa whaulai o ke riso. E le masu e su e ina lava. Wa ai le ia. Le au apostolo pa ia, le au profeto pa ia uma lava. Ale fe me la posko. O al perfecta muni. O po ke la kiki. O mo ia o ke la kiki ia, ale wa. Nga mai ia. Wa au mai ia te au le. E sau ninga lea ina ia fola atu inu ese. E loa whaulai o ke riso Iesu le tupu o le mālo le tua. Amen. Ina ia tātou toi whata sia i lunga o lana lao ai. Amen. Le aso le tausa maanga. Alleluia. O Iesu o ia o le whaola tama atu atoa. Le isa isi au wala, te ona mo le maule fionga le tua. O ia o le ala, upu moni, maleola. O ia na maliu, mo tangata ola, mala. Peke le kalikongu i le tupu lea. Pe po le alawa le tua inga le vaenga ngai kei ai. Pe ke Mosalemi, pe te Kerisiano, pe ke whaapau. Tasi le tangata tātou te sauwhanga i le manuia e whaapau. Hallelujah. O nao Iesu Keriso. Ai maa e whamalo se la apostolo. O au e piko le kiki. A au le waku o mai ei le sauninga le ina ia fola atu tala lei. Hallelujah. Tala lei o lea, tala lei o le whaulai o le oloa. A Keriso Iesu. Mai a e le masu e ina lapa. Ia ono tātou taimi. Hallelujah. Le tulai lima, so ma tātou taulanga fiafi. Ia o le atu ina atu le neo noa ma le whalualu. Te mai a le tinu o walfa mai ina tātou pokalami. Ia, i le tua tai pasta. Tai e tfoi tātou tino Keriso. Le fiafi. Ke usiano ia mole. Tapo ia fo ia. O le pokalame ia ma le whiau tau mori le aso ma le fiafi. Ia e manatu ma le te tonu ia e mose tanga whaleanga ma tamu fie le tūla o le aso. Ia e tā oso i nei pēa ia lo tangata tātou uma nei le ko iaso. Ia e le whai ona tu ora manuani ia a pei te fie. Tali e Iesu e me mali ma wha ola i lo so i fua. A pei o le taimi mua le o e fie tali e le po le tua tali e Iesu le fie. Ia ua te maa. Ua te maa pa mai apostolo Paulo te le maa i tala lei. O le maa o le apenga na a te apolo te mwhai mai ina ia whaasese e tātou le mea o le maa. O le maa o le apenga le li o la mlangi nei. Ia pai te fita lia la Iesu le whiwhi nei ia. Si ia nele o lima whatu tua o whelama i iai. Tono maota malawa. Ia, tono whalwhai ngā ruenga, tono whoi o tā wale. O nungu malai, whelama to iei, o whai whataunga. A whai te fita lia ia. Ia le kua le tua nei whi. Ia la whai e tua talo whautanga. Ia maea, ia whai wese talo kupu o alfa malolonga i tino Keriso, mera whatu tua uma nei fiafi, a mese fwoi nei o tātou mātua. Nei o tātou tangata o whapena o na tautori e tōnu maota malawa i a mese fwoi maota ngase. Ia i mai o tino nei, ia mai, ia tātou malolo e nei fiafi. Ia e nero whamalanga nei o tua ala tātou ki talo. Alleluia. Ia whafteitele no mātou o tua.
le o whalongo i lau. O utaria lo feta lai mai te maa. O iloa o tangata sala. Te maa o iloa fo ina e maliu. I le sātau malingi lo toto wha ia. Ola o tangata sala. Te maa tai le o whalongo o Salamo. Ni o iloa o tangata sala. O vela upu te lia o Yesu. Ia e whai maling wha olai. Ia ilo o langa. Anga pa ia fio mai fa malosi mai pe ia te umala o tau tinonga nei aso ina ia o tu mawai fa tali atu le aso na fola mai te ma ia e te toia fio mai ai e si tia lau e kalisia ia o te fia ia neta mai le aso tala foi nei fiafi si ia mali me fa tu te ma te talo mo nei o mato tangata ia o lo fa tautori e tonu maota ngase o maota malawa ia ona o mai o tino o nei lo mato tua ta mama te tai tonu e le fuala upu ia luatu a la upu male mana male fa malolonga le fafi nei ina o mato tangata e mesio na o mato matua ia e mesio foi nisi o palongo i report ia ri mta mai tai fo mai o le se fa moi ai matu tai tonu Yesu i o fa'alava lava o malolo ai matu o fa'alava lava o malolo ai matu tama fa tai mola upu matu tai tonu ia o fionga malo feta lai mai o fa'alava lava ia o malolo ai matu uma o e mamai e te tonu o maota ngase e me foi maota malawa ma so se mea lele ia lo matu fa ta tele la fa malolonga ia mo mato uma fa malolo mato litino fa malolo mato le mafa fau ia sili fo ia na fa malolo fa le nganga i mato ia o mato wa mo pele nei la rolangi me nei no fuanga e tu ma talo mo nei fiafi e fa manuia i la wona sunga le likule pasta maiki ma fertua mese nei o nanga le ngata ilea i whamanuia i le lau o auna ma le wharitua e maise o pa i o nei e kare sia te maa ona o le whaawana o aina o ona whaitutoa ia mātou o mai fōi se o mātou fola tuai ma mori maua tuai lau upu i lunga o penga ta whai langi le mātou tua nei whiafi ia i lau whamanuianga i lau o ona ma wharitua e maise o nei e kare sia ia e le whangaro ina foi le au whaingaro anga pa ia le tua nei fiafi to tonu le tunu si o matou atunu pele o Samoa ia maise o atunu mamau lo whapena o na maua mai e nei tala inga ro matou tua Amerika, Italia, Peritania, Middle East, Asia, whelanga ro matou tua tama matou taito e le pupu au ia o atu ia ina ina ia lawe ina na yo mātou tangata ina ia whaola ina na yo mātou tangata i la mātou lava ngana lea lua e whaonga ina i mātou e mamboli e tuai na upu mātou atua ta mao se upu a ma tautala i ai o le tusa malau whafonga ni le fiak ta ma ia e whamangalo mai maua awa o i maua lava o au na vai mātou atua ia fo ia tu le viinga ma le tanga ma le manu i lau fio nei fiafi ina ia vi ia i peo lau fio e whamau ai tu ma mai per whatawa ia i ma ua mai mato uma o au o i lau ngoi Yesu o ma talo mwala au tu nei amen amen Alleluia ia taisa mo le vai ma le fiafi e tu lai lima, taulanga fiafi, mo oe malu ainga, tapena ina e le suma whawhengainga ia fiu, wa lesi ia le tu lai ono ia o le tatou polkalami, o le tala le lei o le malo le tua, ia tapena ina fo ia le suma whawhengainga ia talia lene soto anga, suma whawhengainga, ia le tu lai fitu o le ampasa o le malo le tua, ia o tapena ina e le suma whawhengainga ia sua, la ulu le fōma tamua, ia ma le tatou polkalame whakatoa nia fiafi e tau lunga e tatou o nanga
ia o le tatou whaatanoanga, ia manisio sui o le tatou water flows ministry Samoa, ia i tusai malato whaamoe pe o nei ai, ia i naiwa yaso tōna iatu, ina ia moli mawina le anga le lei, ma le alofa sili ese o le atua, mo le atu le anganga whaataitele, le te oe Samoa le atu no pele, ma ia te ngei, ma le tamaia le atinu malo fō mafulu, ma ua te aro lofa tele mo o tō, ono Yesu, amen.